Nikolay Petroviç Pavlioglu yaşanmış yılları için şükürlüklän söleer. Şükür büünkü günä. Acım yok. İmää iyiyim, aş yok. Doyurêrlar. Ya, uşaklar bakêrlar. Nikolay Petroviçin küçüklüü zormuştu. Halis o kara aaçlık zamanında. Anamız yapardı da bir tortacık, da hepsimizä paylaştırırdı. Kanser tenekesi. Aha. Bir tenekecik kanser tenekesi. Çekärdik onnarı, onu un yapardık. Günendi sapını kurudurduk da, to içini arıdık da katardık kayaya. Da yapardık ondan tele. Şkolada o üürenmemiş, işlemää pek erken başlamış. Donnar, mesela, dikişlär sade belli olurdu. Buraları yama, yama üstüne. Nikolay Petroviç çok yıl kolhozda işledi. İşini 80 yaşını aykırladıynan braktı. Bän işledim kolhozda çok erdä. İşledim 17 yıl domuzçu. Uşaklar küçüktülär. Büütmää baktık. Kaaveciydim, kızım. Bän bilmäzdim, acısını bilerim. Kuvedi olmasın. Aylesi kısmetliydi. Eşinnän uygunnukta hem annaşmakta uşaklarını büüttülär. Hepsi büüdü. Şindi kaldık üç. En önemni, ki ayledä saygı olsun, söleer Nikolay Petroviç. Bän bilmeerim, karıya vurayım, ili onu süüyeyim, ili azarlayım. Karı adam annaşêr, orada var yaşamak. Açan yok annaşmak, ona denmä yaşamak. Nikolay Petroviçin kızı Fedora Bulgar şükürlü, ani bobası saa. Yaşadık pek islää. Benim anam ikinciydi. Ama hiç görmedim onnarı. Gözünnän lafedärdilär. Angımıza ne yapmışlar, ne etmişlär. Ona sanêrlar, biz onnarı görmeeriz. Как бы nesaydı orada, nesedirlär. Nikolay Petroviç Pavlioglu seviner, ani bu yaşta o ayakta. O kendisini kısmetli sayêr. Şükür, büünkü günä Allaha bän akşam sabaa dua edeyim, kalkarkan da, yatarkan da. Ani kuvetçiyim, kendi kendimä var. Lafetmää, şaşırtmayım lafımı hiç. Kısmetli kendinizi sayêrsınız mı? Sayêrım. Bän daima söleyim. Yaşadım, doyunca, bıkınca yaşadım toprakta. Büünkü gündä aydınlık dünnedä. Valentina Çoban, Alöna Terzi, Vladislav Tabaçuk, Mariya Kazaku, GRT Haberlär. Hepsini.